Bishi dur jabole lage, khali etu janibole nimite. Usor manu kon ase? Time apuni laga ase. Sona bonai lobi ya sona bhitor te ghusi kene jabi. Time ekta life etu ke sai kene hi change hoi jai. Apuni laga life te biya kuribole bhabna ahile, gali te hi kuribo koi kene rakhi dibi. Aro bhal kuribole bhabna ahile, aji hi kuri lobi. Misha mishi manu khan upor para bi hosa manu khan manu laga age te bishi kotha rakhibole ulai jai. Hosa laga kotha manu laga mon bishi jokhom kuri diye. Aro misha kotha ke sabi, kiman mitha para koi thaki ase. Kitiaba tu mon te ki kuribo chari dibi koi kena har mani loye. Kintu kitiaba tu enika bi yad ahi jai. Itia moi aro bishi manu khan ke galti kuria tu ulai kena dikhai dibole ase. Apuni laga sal aro poisa upor te bishi phutani nakuribi. Kuntu chis kinti kuri kena rakhi ase, etu ek din biswas nakuri kena khotom hoi jabole ase. Moi khan laga zindagi te kitab puri puri kena life laga adha sal tu khotom kuri dise. Aro moi khan etu te ki shikise koile, moi khan manu khan ke niche kurai di kena sabole hi shiki lua nisna ase. Manu laga biya din ke loi kena hasai dia manu time te ketia shikar kuribole ulai jai, etu time te sob jaga para guli maribole shuru hoi jai. Moi khan laga umid biswas ketia bi moi khan ke chari kena najai, kintu moi khan para hi tai ke chari diye. Dunia te sobse diktar kam bhitor te etu ekta bi ase, jania manu khan ke buji lobole diktar ase. Manu khan change hi hoi najai, manu khan nijor ke naparia manu ase, etu hi mani loi. Manu khan ke ekdam care kuria manu khan, hodai etu care nakuria manu khan ke hi log pai jai. Apuni manu laga bhabna te jinda nathakibi, apuni manu koa kotha te jinda nathakibi. Etu zindagi tu apuni laga ase. Apuni, apuni laga jidia te hi jinda thakibi.